Okay, can you all see the textbook on the screen, especially Dharmaj? Okay, fine. And you should be on your page 35. Those who are having the textbooks in the hard copy, page 35. Suspicion about the reforms. What do you mean by the word suspicion? Suspicion meaning doubt. Underline the word suspicion and write the meaning doubt. There were some of the Britishers, especially Lord William Bentinck, whose picture is given to us, right? There were some of the Britishers who did some positive things also for our country, especially Lord William Bentinck. But the people of India were not ready to accept that reforms. They still look at the Britishers with suspicion, with doubt, because you tell me. Yes. Yes, so because the Britishers they had exploited the Indian people so much, not only Indian people, whether they were farmers, workers, kings, soldiers, industries, agriculture, everything was exploited by the Britishers. They worked only to earn their profit. England was becoming richer and richer at the cost of India, right? So, because of some reasons, because of some of the governor generals who could work positively for India, even though they brought some reforms, the people were not trusting in them. They still looked at them with a doubt, with a suspicion. Okay, let's go the reading part. When William Bentinck came to India, liberal thinking was getting its strong hold in England. Liberal thinking. You know what is liberal? Opposite of strict. जो strict नहीं होता वो liberal. Right? So England में liberalism was already going on. Yes, lenient. So in England liberalism was already going on, right? और इंग्लैंड वाले लोग ही हमारे पर रूल कर रहे थे. So that liberalism policy started coming towards India also. This way of thinking slowly reached India. The British rulers started taking interest in the lives of people of India. अभी तक उनको सिर्फ वेल्थ में, प्रॉपर्टी में, मनी में इंटरेस्ट था. Now they have interest in the lives of people also. Lord William Bentinck became quite popular in India by introducing few beneficial reforms. I think you know what is beneficial reforms? Yes, beneficial. Benefit में से आता है beneficial. Okay. During his time, India started getting jobs in company administration. People started getting, मतलब Indian people started getting job in company. Which company we are talking about? Which company? Yes, the British East India Company. Now it is actually the company from England. Most of the people working there were English. But now, after William Bentinck, the Indian people also started getting job in the company. Company meaning East India Company. Indians were allowed to use their mother tongue in the court of law. What was the mother tongue at that time? Most of the people used to speak Hindi. Okay, now उस time पे क्या था that when Britishers were ruling over India, so whenever there was any case going on in the court, then all the conversation used to take place in English. अब उसमें से आधे लोगों को तो इंग्लिश आती नहीं थी, आधे लोग समझते नहीं थे, और ऐसे ही वो लोग जस्टिस दे देते थे, and the Britishers were benefited. Indian people got some or the another punishment, right? But then after William Bentinck, first Indian people started getting job in the company. Second, the mother tongue was used in the court, so that now common people also started coming to know कि कोर्ट में क्या चल रहा है actually. Raja Ram Mohan Roy and other social reformers were constantly making efforts to stop the evil practice of sati. Evil means the bad practice. I think you all know what is sati system. No need to repeat, right? Underline the word evil, meaning bad. Bentinck agreed to these efforts
and passed a law in 1829 to ban the practice of sati. Ban means to stop, to prohibit. Okay, underline the word ban, meaning stop. So राजा राम मोहन रॉय ही वॉज फ्रॉम बंगाल, ठीक है, और राजा रामन रॉय के खुद के घर में सती प्रैक्टिस फॉलो हो रही थी. When his elder brother died, then his wife was compulsorily made sati. So इस event से राजा राम मोहन was very sad, right? He was disturbed a lot. So he thought कि जो छानने वाला था वो तो चला गया, जिंदा वाइफ को क्यों अब जला रहे हो, right? So he started making a lot of efforts to stop the sati practice. और ऊपर से उसी टाइम पे आ गया विलियम बेंटिक, जो कि राजा राम मोहन को लगा कि he will support me. So Raja Ram Mohan Roy made many efforts, and William Bentinck gave the permission. And due to both of these people, in 1829, finally, the practice of sati was banned in India. मतलब after that, the 1829 के बाद, if anybody was found following the sati practice, then they were punished. उनको जेल में डाला जा सकता था या फिर पेनाल्टी पे करनी होती थी. Okay? Yes, Radhika is raising the hand. What's your doubt, beta? Okay, see the next paragraph. During the time of William Bentinck, the English rulers tried to eradicate the evils, the social evils as per the will of the social reformers. Eradicate means to remove. Underline the word eradicate. Another meaning, remove. Eradicate, remove. Read the sentence again. The English rulers tried to remove the social evils as per the will of social reformers. जैसे राजा राम मोहन रॉय है, दयानंद सरस्वती थे, फिर ज्योतिबा फूले थे. इन सब के बारे में हम आगे चैप्टर्स में लर्न करने वाले थे. राइट, सोशल रिफॉर्मर्स जो सोसाइटी के लिए अच्छा कर रहे थे. तो राजा राम मोहन रॉय जैसे बहुत सारे रिफॉर्मर्स है, उनको ब्रिटिशर्स हेल्प कर रहे थे, स्पेशली फॉर रिमूविंग द एविल प्रैक्टिसेस. ओके, the orthodox class witnessed these reforms with suspicion. Orthodox means the old-minded people, जो पुराने ख्याल रखते हैं. Okay, underline the word orthodox, and write the meaning old-minded. Yes. Let's read it again. The orthodox class, meaning the old-minded people, they saw these reforms with suspicious. Suspicious meaning doubt, right? So now these people, they were very much suspicious, they were very much doubtful कि ये लोग हमारे कस्टम्स बंद क्यों कर रहा है. Why are they interested in prohibiting our practices? हमारे कल्चर को वो इन्फ्लुएंस कर रहे हैं. हो सकता है कि आज हमारा कल्चर, हमारी प्रैक्टिसेस बंद करवा दे, हमारे ट्रेडिशंस बैन कर दे, कल को हमें खुद क्रिश्चियनिटी की तरफ टर्न कर देंगे. Right? So the people looked at it with suspicion, with doubt. Okay? The company had passed a resolution. Resolution meaning a rule or a decision. Underline the word resolution and write the meaning decision. What was the decision or what was the new rule? The company had passed a decision to spend 1 lakh rupees every year for education, but it was not implemented. Right? Company ने वहाँ तक decide किया that every year 1 lakh will be spent specially for schools and colleges and uniforms and books and all. But then it was not implemented. Why? Because our people were not ready to go to their schools, and you know why they were not ready. Yes or no? Yes. Finally, an education committee was formed during the time of Bentinck in the year 1934. Again, Bentinck. Lord Macaulay thought of introducing English education in India. Lord Macaulay. He was also a reformer, and he not only made decisions, he also implemented the decisions. उन्होंने खुद English medium schools और universities start किया. However, the educational method advocated by Macaulay could not benefit the youth. India को बहुत काम नहीं आया because most of the people were not
going in the British schools. Indians lost the advantage of acquiring the ancient knowledge and skills developed by their ancestors. Who are ancestors? Yes, हमारे पूर्वज जो है. Now you know that when you start studying in an English medium school, then you learn their tradition, you learn their culture. राइट तो इससे क्या होगा कि हमारी जो एशियंट ट्रेडिशन है, हमारा जो कल्चर है, हमारे पूर्वज जो हमें सिखाते थे, वो धीरे धीरे डिक्रीज होने लगा. जैसे यू नो दैट इन ओल्डन डेज आपके जितने जो स्टूडेंट्स थे 7th 8th स्टैंडर्ड्स में जो पढ़ते थे, दे वर टॉट रामायण, दे वर टॉट महाभारत, दे वर टॉट अबाउट डिफरेंट फेस्टिवल्स. आजकल आप लोगों में से कितने लोगों को नहीं पता कि कौन सी फेस्टिवल क्यों मनाते हैं या कब मनाते हैं. रामायण महाभारत के बहुत सारे ऐसे इंसिडेंट्स हैं विच यू नेवर नो, यू हैव नॉट हर्ड अबाउट दैट. हाँ, घर पे अगर ग्रैंड पेरेंट्स हमें स्टोरीज कहते हैं तो हमें पता है, अदरवाइज वी डोंट नो. जबकि उस टाइम पे पूरी रामायण, पूरी महाभारत, पूरी भगवत गीता इट वाज टॉट टू द स्टूडेंट्स. Horse riding, archery, sword fighting, everything was taught. And as per the English education, what was the system? They were taught about their culture and tradition. So obviously हमारे लोग they will have a suspicion about the thing. Can you understand? समझ में आ रहा है ना? Okay, let's do the remaining paragraph. The method of British education system was opposed by a number of intellectuals. Intellectuals means the educated people or the scholars. कि ये इंग्लिश एजुकेशन जो है हमें इंडिया में नहीं चाहिए. Many people oppose. Many people means the scholars. Underline the word intellectuals. Write the meaning. Scholars, or you can say experts, or the educated people. So the method of British education system was opposed by a number of intellectuals, and Mahatma Gandhi called it as to give millions the knowledge of English is to enslave them. What do you mean by the word slave and enslave? Enslave. Slave मतलब क्या? Anybody? स्लेव मीनिंग नौकर, सर्वेंट या तो गुलाम. एनस्लेव मीन्स गुलाम बनाना. इफ वी स्टडी देयर लैंग्वेज मीन्स वी आर एनस्लेविंग देम. हम लोग उनके गुलाम बन रहे हैं. दिस इज व्हाट गांधी जी से दैट गेटिंग एजुकेशन मीन्स टू एनस्लेव देम. दैट बाय रिसीविंग इंग्लिश एजुकेशन वी हैव एनस्लेव्ड द nation. Later, 3 universities was established in 1857. फिर भी English universities तो बन ही रहे थे. The Britishers could not get educated workforce due to the introduction of the Britishers could get the educated workforce due to the introduction of English education. Alongside it also developed nationalistic thinking among the educated Indians. Now, as soon as the English schools and colleges were started, there was one advantage, one disadvantage. अब वी नो दैट ब्रिटिश इज एक्सपांडिंग इन इंडिया डे बाय डे, है ना. ब्रिटिशर्स धीरे धीरे उनका रूल एक्सपांड कर रहे हैं, तो दे नीड मोर ऑफ द वर्कर्स. उनको काम करने वाले लोग ज्यादा चाहिए थे. अब इतने सारे एम्प्लॉइज, इतने सारे वर्कर्स वो इंग्लैंड से तो नहीं बुला सकते. समझ में आ रहा है ऑल ऑफ यू? आई होप यू अंडरस्टैंड व्हाट इज द पॉइंट. Yes. Okay. So now what they did, they started giving education to our people itself. कि हम लोग उनको पढ़ाएंगे, हम लोग उनको इंग्लिश सिखाएंगे और फिर वो हमारा ही काम करेंगे. And we will pay them salary. समझ में आ रहा है? So now the Britishers started getting workforce from India itself. They started getting English knowing people from India. Okay. And for us English education लेने के बाद how were the Indians benefited? कि now they can read and write English. They can read the newspapers which were published in English. तो इससे उनको पता चला कि बाहर की दुनिया में क्या चल रहा है.
राइट। और जब उन्होंने रीड किया तो उनको पता चला कि ब्रिटिशर्स जो है वो तो बहुत सारी कंट्रीज में रूल कर रहे हैं, नॉट ओनली इन इंडिया, और वो वाली कंट्रीज ने ऐसे अपोज किया, ऐसे फाइट किया, ऐसे बैटल किया, देन व्हाई आर वी एनस्लेविंग द ब्रिटिशर्स, वी शुड आल्सो फाइट। फ्रांस में रिवॉल्यूशन हुआ, अमेरिका में रिवॉल्यूशन हुआ, रशिया में रिवॉल्यूशन हुआ, बट हमें तो कुछ पता ही नहीं था बिकॉज एवरीथिंग वाज इन इंग्लिश लैंग्वेज। But now our people are getting English education. They started coming to know what is happening in the world, and so a feeling of nationalism started in our people also. I think you all know what is a feeling of nationalism. Yes, yes, a feeling of love for your nation, a patriotism started emerging in our minds also. Okay. Many machines were invented to facilitate the industries, transport and communication. अब हमारे लोगों को भी मशीन पे काम करना आने लगा. Considering the convenience in running administration and strategic importance for the military, the Britishers introduced the railways in India. Now railways also started coming in India. Strategic meaning planned. Underline the word strategic and write the meaning planned. अब धीरे धीरे ब्रिटिशर्स डेवलप हो रहे हैं, उनका उनके मशीन्स इन्वेंट हो रहे हैं, देयर इज लॉट ऑफ प्रोडक्शन बीइंग मेड, तो ट्रांसपोर्टेशन के लिए अब वो लोग ट्रक में या बसेस में लेकर जाएंगे, तो इट टेक्स लॉट ऑफ टाइम. सो नाउ दे स्टार्टेड रेलवेज आल्सो इन इंडिया. तो बाद में ब्रिटिशर्स तो चले गए, रेलवे से उठा के नहीं ले जा सकते, सो इनडायरेक्टली वी वर बेनिफिटेड. ओके, सी द information given to us. The first railway in India started between Mumbai and Thane in the year 1853 CE. 1853 में first time the railways were started in India. Any doubts in this page? Yes. Yes, the universities were established. वो भी अभी आगे आएगा. Okay, turn the page. In order to maintain an effective control on the country and to exchange messages with the neighboring territories, modern methods of post and telegraph were also introduced in 1854. मतलब 1853 में रेलवे आ गया, 1854 में पोस्ट एंड टेलीग्राफ भी आ गया. सो नाउ द लेटर्स कुड बी पोस्टेड एंड सेंट टू एनी पार्ट ऑफ द वर्ल्ड. प्रिंटिंग प्रेस एंड सर्कुलेशन ऑफ न्यूज़पेपर्स ग्रू अलोंगसाइड. प्रिंटिंग प्रेस भी इंडिया में आ गया. पहले तो हम लोग क्या करते थे, मैन्युअली वी यूज्ड टू राइट एवरीथिंग, या तो फिर वो जो ब्लॉक्स, अगर आपको याद है तो फिफ्थ स्टैंडर्ड में हमने पढ़ा था कि हाउ द कॉपीज वर मेड ऑफ अ पर्टिकुलर बुक. बट यस, ब्लॉक में से वो पूरा एक इन्वेंशन वाला ही चैप्टर था, याद है? ओके, यस. तो अभी पूरे वर्ल्ड, यस, पूरे वर्ल्ड में जो इन्वेंशंस हो रहे, दे स्टार्टेड कमिंग टू इंडिया आल्सो. प्रिंटिंग प्रेस आल्सो केम, सो नाउ न्यूज़पेपर्स वर आल्सो प्रिंटेड. अब जैसे ही न्यूज़पेपर आ गए, इससे क्या हुआ कि इंडिया में कौन से प्लेस में ब्रिटिशर्स कैसे एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, हमारे फ्रीडम फाइटर्स कैसे उसको अपोज करेंगे. दे स्टार्टेड प्रिंटिंग आर्टिकल्स इन द न्यूज़पेपर एंड ऑल द पीपल स्टार्टेड कमिंग टू नो कि हम लोग को कैसे फाइट करना है. So this proved to be very advantageous for the people of India. Okay. Now these reforms were actually for the convenience of British rule in India, but in turn it turned out to be a blessing in disguise for the growth of nationalism in India. Actually, they all started this for their convenience, but indirectly they benefited India also. In disguise means in turn. Underline the word disguise. Neither meaning in turn. मतलब indirectly. They did it for that purpose, but indirectly we also got it. जैसे कभी कभी होता है ना कि जब घर पे गेस्ट आते हैं तो मम्मी आइसक्रीम मंगवाती है, तो आइसक्रीम वॉज एक्चुअली फॉर द गेस्ट, बट हमें भी मिल जाता है. Yes or no? So in disguise, indirectly we were also. हाँ, कल तो सबने बहुत अच्छी अच्छी चीज
I know. So read the sentence again. These reforms were actually for the convenience of British. Actually आइसक्रीम गेस्ट के लिए था. But it turned out to be a blessing. हमें भी थोड़ा मिल गया. Blessing in disguise for the growth of nationalism in India. I hope you can understand this sentence. Yes, because ये वाला अभी क्वेश्चन का एक आंसर भी है. Okay? The class that acquired the English education spearheaded the social reforms. Spearheaded मतलब started. Underline the word spearheaded and write the meaning started. पहले तो क्या था, we didn't know that what is going on around the world. बाहर क्या चल रहा है हमें पता ही नहीं था. हम लोग तो सिर्फ प्रॉपर्टी के लिए फाइट करते थे, भाई भाई में लड़ाई होती थी, लैंड के लिए झगड़े होते थे, और बाहर दुनिया कहाँ से कहाँ पहुंच गई थी, राइट? तो इंडियन पीपल हु नाउ स्टार्टेड गेटिंग इंग्लिश एजुकेशन, उनको पता चला कि फ्रीडम कैसे मिलती है, फाइट कैसे करते हैं, रिवॉल्ट कैसे करते हैं. तो दीज पीपल, दोज हु एक्वायर्ड इंग्लिश एजुकेशन, जिन्होंने ऑलरेडी इंग्लिश एजुकेशन स्टार्ट कर दिया था, दे स्टार्टेड द सोशल रिफॉर्म्स एंड नेशनलिज्म इन इंडिया सिंस दे वर मोर फेमिलियर विद द कंटेम्पररी डेवलपमेंट्स. कंटेम्पररी मतलब करंट डेवलपमेंट. उस टाइम पे वर्ल्ड में क्या चल रहा था. अंडरलाइन द वर्ड कंटेम्पररी and write the meaning current. The post and telegraph brought the people closer. अब लोग चिट्ठियां लिखकर, टेलीग्राफ एक दूसरे को भेजकर they used to communicate. और फ्रीडम फाइटर्स भी ऐसे प्लान्स बनाते थे कि कौन सी प्लेस पे कितने बजे कैसे अटैक करना है. पहले तो कम्युनिकेशन ही नहीं था. मैं अपनी तरह से फाइट कर रही थी, आप अपनी तरह से फाइट कर रहे थे. नाउ टुगेदर वी आर कम्युनिकेटिंग, वी आर राइटिंग लेटर्स टू ईच अदर, वी आर मेकिंग अ प्लान. और ऐसे वो लोग फ्लैग ट्रेन्स को लूटते थे, ऑफिसर्स को मारते थे, बॉम्ब्स फोड़ते थे. एंड दिस इज हाउ द फ्रीडम मूवमेंट गॉट अ स्पीड. ओके, डू यू अंडरस्टैंड दिस पैराग्राफ ऑल ऑफ यू? Okay, so here we end the chapter. If anybody of you have any doubts, you can please ask me. Any doubts, anybody? Yes or no? Okay, then shall we start with the exercise directly without wasting time? Okay, now वर्कबुक्स तो आपके पास पहले से ही थी, अब टेक्स्ट बुक भी आ गई है, राइट? सो फ्रॉम नाउ ऑनवर्ड्स, फ्रॉम दिस चैप्टर, आई एम नॉट गोइंग टू मार्क द आंसर्स ऑन द स्क्रीन. आई विल से द पेज नंबर इन योर टेक्स्ट बुक एंड यू विल मार्क इट. और होमवर्क में आप लोग कॉपी करोगे जैसे हम 7th में करते थे. एनीथिंग यू वांट टू आस्क रिगार्डिंग द मार्किंग एंड राइटिंग वर्क? एनीबडी? मैं तो 5 मिनट्स में 2 आंसर्स कर लेंगे. Instead of wasting, at least we can do something. Are you all ready with MCQs? You will get directly in the classroom. उसके लिए हम टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, ठीक है? हाँ, वो भी करना है. चलो, वो आपको, सॉरी चांशी. Okay, so you all should be on your page 38 of the workbook. Page 38. First question is MCQ. Next page, second question is fill in the blanks. Third question is true or false. Again, next page, the fourth question is match the following. All these objectives, you will find it on your own. You will try it yourself. And after 2 or 3 days, I will upload in the Google Classroom. जितना आपको नहीं आता उतना ही आप इसमें से देखोगे. बाकी मेहनत करना. ओके, डायरेक्टली कॉपी मत करना वरना पाप लगेगा. यस, चलो. सो नाउ वी आर स्टार्टिंग डायरेक्टली विथ 5.1. आई थिंक यू ऑल नो हाउ टू मार्क, क्योंकि अभी ये 7 अभी आपका 6th चैप्टर चल रहा है.
but till 5 chapters I was marking for you on the screen. अभी आपको खुद अपने आप मार्किंग करना है. एक बार मैं बता देती हूँ. If anybody does not remember, suppose if this is our chapter in the textbook and if we are marking answer 5.1, तो मैं बताऊंगी कहाँ से स्टार्ट होता है. यू हैव टू ओपन द ब्रैकेट ओवर हियर. यहाँ से ब्रैकेट ओपन करके लिखोगे 5.1. यहाँ पर खत्म होता है, क्लोज द ब्रैकेट, राइट 5.1. एंड दिस आंसर यू विल कॉपी इन योर टेक्स्ट बुक. ओके, तो वी विल बी हैविंग 5. क्यों उल्टा किया? अच्छा, टेक्स्ट बुक बोला, सॉरी यू विल कॉपी इन द वर्कबुक. ओके, तो दिस विल बी अवर 5.1234 अप टू 15. देन पेज 42 पे है हमारा 6.1234. ओके, वो जब आएगा तब मैं बताऊंगी. बट आई थिंक यू ऑल नो हाउ टू मार्क द आंसर्स, राइट? डायरेक्टली स्टार्ट अवर वर्क. रेडी ऑल ऑफ यू? So 5.1. What has been said by historians of the world about the economic progress of India? India progress wise पहले कैसा था? Britishers के आने के पहले. That is the question. What have the historians told? The answer is on page 32, second paragraph, first line. 5.1, page 32, second paragraph, first line. India was economically prosperous till the 18th century. The anarchy that followed the death of Aurangzeb too could not weaken it. It has been admitted by historians across the world that the industries, production techniques and the organization of trade in India was unmatched at that time. Up to at that time. It's a 5.1 complete. Any doubts? Any doubt? ओके, तो ये तो हो गया इंडिया कैसा था. नाउ सी द नेक्स्ट क्वेश्चन. ब्रिटिशर्स के आने के बाद इंडिया कैसा हो गया. रीड द क्वेश्चन. What type of country did India become during the 100 years of British rule from 1757 to 1856? Then after Britishers, how did India become? Again page 32, second paragraph, fourth line. India became poor. 5.2, page 32, second paragraph, fourth line. India became poor and bankrupt during the nearly 200 years of British rule. It became the country that supplied raw material up to the end of the paragraph. Factories in England. Up to factories in England. That's a 5.2 complete. Any doubt? Any doubt? Okay, now 5.3 we will continue tomorrow in the next week. Okay, so from 5.3